fáistí is mis an múntóir Jamie, agus in nómh tháinig chun Carr a thógáil. Dús bára, tá na rudaí seo go léir agam ag go baile agus tám chun dul tríd libh. Beidh gá sup ag teastáilt, beidh gá píosaí aimid nó na sciúrs ón barbecue ag teastáilt, beidh bosca Cairtchláir ó na hifhice ag teastáilt, chomh maith sin beidh ceithre ro ag teastáilt. Now déad fá bár don budéal pláisteach do sú aráis na nó sú úl a úsáid comá, agus chomh maith sin beidh tape ag teastáilt. So in céad céim ná, caithimid an sup a thógáil agus an píosa aimid, agus an píosa aimid a chur tríd an sup cosúil le seo chun a chastóir a dhéanamh. Agus tám chun ro a bháin a thógant agus é a chur leis an píosa aimid cosúil le seo. So féic a fáistí anois tá ro a bháin, agus caimíonn dara ro a chur comá. An taobh eile, so brúig isteach an ro, brúig an píosa aimid isteach sa ro. So anois feiceigh sibh go bhfuil a chastóir a bháin déanta gom. Seo a chastóir eile a rinne mé níos lua. So anois tá gá a chastóir agam, séir atá gceist le a chastóir ná, tá sé ag bon an Carr agus an gá ro ar an gá thaobh dó. So comí chun anois an bosca Cairtchláir dos na hifhice a fháilt agus é a chasa bonós ceann agus é a chur síos. Agus tám chun an gá a chastóir a cheangailt leis an bosca Cairtchláir. So tám chun iad a chur an so ar an bosca Cairtchláir, agus tám chun an dara ceann a fháilt comá, agus é a chur ar cúl. Now caiig tú a bheith cuairmach go bhfuil na sopanna ar an bosca Cairtchláir. Agus tám chun iad anois a cheangailt le píosa tape. So tám chun píosa tape a fháilt agus iad a cheangailt síos. So dara píosa tape a fháilt. Agus anois tám chun é a casa bonós ceann agus féachint an racaigh ar Carr a raig agus an nibróig sé. Arás féachar sin. So tá Carr bonúsach déanta againn agus an dúshlán atá mo chun a chuirtíomh anois a fáistí ná. Chun é a bhaise cosúil leis an ceann a rinne mé ag go baile hena féin, dahanana de friúla, péintú sáid, agus tríalt beidir ceann eile a dhéanamh le idir thar nó le idir fuair, agus rásanna a dhéanamh ag go baile le na céile. Cé go tappagus gur féidir le dul timplantí le do Carr déantas Cairtchláir. Slán a fáistí agus buinigí pena bhas.